Salut alleguer fir e weideren Episod vun der Serie Noise. Haut erfëllen ech mer direkt zwee Dreem. Éischtens kann ech mat engem Mustang vum Joergang 65 fueren, wat een immenst Gefill ass, an zweetens kann ech mat deem an den Autokino fueren. Ech sinn d'Nora an ech huelen iech haut mat an den Autokino vun der Gemeng Suessem op de Belval. Sou, lo geet lass. Et geet drëms eng gutt Plaz ze fannen. Et ass iwwregens déi éischte Kéier, dass ech a sou engem Drive-In-Kino sinn. Mee wësst dir eigentlech wou dat Konzept hierkënnt? Et ass ni ze spéit eppes bäizeléieren. Den Drive-In-Kino kënnt aus den USA a gouf 1932 zu Camden am New Jersey erfonnt. Dës Zort Kino war vun Ufank u beléift. Famillje konnten hir Kanner matbréngen, ouni ze fäerten, dass déi aner Spectateuren doduerch géinge gestéiert ginn. Sou, elo wësse mer, wou den Autokino hierkënnt. Mee wéi funktionéiert dat Ganzt eigentlech? Hei ass de Martin, Projektionist vum Owend. Martin, kannst du uns mal erklären, wie das Prinzip vom Autokino so ist? Ja, ist relativ einfach. Wir haben diese aufblasbare Leinwand, die ähm, einfach nur an vier Ankerpunkten befestigt wird. Die ist je nach Platz in ein bis anderthalb Stunden steht diese Leinwand und danach wird noch der Projektor aufgebaut und ähm, Film aufgespielt und dann ist das Ganze auch innerhalb von zwei Stunden am Projektor alles spielfertig. Wie groß ist so eine Leinwand? Die Leinwand, die wir hier haben, die hat eine Bildfläche von 16 Meter Breite und 8 Meter Höhe. Und wie hören die Leute den Ton denn im Auto? Der Ton, der entsendet mal per UKW-Frequenz, äh, haben wir einen UKW-Sender dabei ähm, und dann kann sich jeder mit seinem Autoradio die Frequenz einstellen und kann sich auch die Lautstärke selber einstellen im Radio, wie er es möchte. Super, danke dir. Ja, bitte. Et ass hallwer 7 an ech profitéieren dovunner, dass nach net esou vill Leit hei sinn. Ech hunn e bëssen Honger an ech gi mol kucken, wat et esou z'iesse gëtt. Kommt mat! Pizza? Nee. Falafel? Jo, net schlecht. Nee, haut ass amerikanesch ugehaucht. Dofir komm mir ginn eis e Burger sichen. Moien, kann ech een Cheeseburger mat enger Fritt a Ketchup a Mayonnaise kréien, wann ech gutt? Merci. Merci, merci gläichfalls. Sou, nach eng lescht Fritt, well de Film fänkt lo un. Komm mer ginn. Den Owend leeft It, Chapter Two. Et ass ee Film, dee baséiert op de Roman vum Stephen King. Deen ass eréischt den 11 September erauskomm. D'Geschicht ass einfach ze resuméieren, Ee Klon, deen terroriséiert d'Uertschaft Derry. Gutt, dass ech a mengem Mustang sëtzen, well ech weess net, wat op mech zoukënnt. Ech hunn de Radio elo preparéiert an elo geet et lass. Wow, ech weess net wat ech soe soll. Dee Klon ass mir wierklech ënnert d'Haut gaangen an deem wëll ech net iwwert de Wee lafen. Et ass zwar déi éischte Kéier, mee ech hunn den Autokino elo schonn an d'Häerz geschloss. D'Konzept gefält mer gutt, besonnesch esou wéi d'Gemeng Suessem e proposéiert. Ech kann iech et nëmmen empfeelen. Mir gesinn eis geschwënn nees an enger neier Aventure an der Serie Noise, dann awer hoffentlech ouni Klon. Allez, ciao ciao!